Үтүө күнүнэн күндү түмэлбит эҥэрээччилэрэ! Бүгүн биһиэхэ барыбытыгар бэлиэ күн буолла. Биһиги түмэлбит фондата биир сэдэх экспонатынан байытылынна. Бу суорҕан тигиитигэр 392 тииҥ кутуруга, 62 саһыл тыһа, түөрт саһыл кутуруга барбыт. Уһуна 187 хантымыатыр, кэтитэ 123. Дьэ бу маннык сэдэх экспонат хантан киирдэ диир буоллахха маннык. Биһиги ньурбалар бары билэр, убаастыыр, ытыктыыр киһибит Октябрьскай нэһилиэк уонна Ньурба оройуонун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын бочуоттаах ветерана, республика ытык кырдьаҕаһа Ян Алексеевич Яковлев уонна кини дьиэ кэргэнэ бу кэрэ бэлэх уунна. Онон түгэнинэн туһанан биһиги түмэл коллективын аатыттан бары кыраайы үөрэтээччилэр ааттарыттан бу Яковлевтар дьиэ кэргэттэригэр уонна кинилэр аҕа баһылыктарыгар ытыктабыллаах Ян Алексеевичка барҕа махталбытын тиэрдэбит. Бу дьиэ кэргэн Сахабыт сиригэр «Золотые семьи Республики Якутии» диэн летописка киирэн тураллар. Ян Алексеевич Яковлев уонна Анна Афанасьевна Григорьева 1905 сыллаахха тохсунньу ый 25 күнүгэр ыал буолбуттара. Кинилэр номнуо түөрт оҕону төрөтөн атахтарыгар туруоран, биэс сиэн уонна икки хос сиэн маанылаах эбээлэрэ, эһээлэрэ. Ян Алексеевич кыратыгар тулаайах хаалбыта. Кини аҕата Алексей Никифорович Яковлев 1911 сыллаахха Омолдоон нэһилиэгэр төрөөбүтэ, онон быйыл 110 сыла. Кини Кыым колхоз колхозтааҕа этэ уонна 1942 сыллаахха иккис хомуурга түбэһэн уоттаах сэриигэ ыҥырыллан барбыта. Баара-суоҕа биир эрэ ый үөрэнэн түһээт, кини Сталинград кыргыһыытыгар киирбитэ уонна онно алтынньы ый 21 күнүгэр хорсуннук сэрии толоонугар охтубута. Кини көмүс уҥуоҕа Волгоград куоракка Мамаев кургаҥҥа мемориальнай комплекска харалла сытар. Аҕата сэриигэ барарыгар кыракый Ян эттэрэ хаастаах этэ. Өлөксөй оҕотох уолун бу аҕатыгар Никиппэрдээххэ кырыйдылар диэн хаалларбатаҕа, бииргэ төрөөбүт балтытыгар Татыйынаҕа уонна күтүөтүгэр Испирдиэҥҥэ хаалларан барбыта. Бу ыал аҕалара ыарыһах, ийэлэрэ хараҕынан куһаҕаннык көрөр буолан олус тиийиммэттик олорбуттар. Ян сэттэ сааһыттан сэрии кэмин оҕотун иһиэринэн от үлэтигэр, оҕуруот үлэтигэр уонна оҕус сиэтээһиҥҥэ сылдьыбыта. Онтон 10 сааһын туолбутугар эһэтэ Никииппэр кинини күүһүнэн бэйэтигэр ииттэ ылбыта диэн кэпсиир Ян Алексеевич. Эһэтин иккис кэргэниттэн Маарыйаттан уола Яковлев Петр Никифорович 1922 сыл төрүөх киһи Коммунар колхоз чилиэнэ, эмиэ иккис хомуурга ыҥырыллан баран, хомойуох иһин 1945 сыллаахха муус устар сүүрбэһиттэ күнүгэр бу Улуу Кыайыы буолуо уонча эрэ хонук хаалбытын кэннэ Чехословакияҕа сэрии толоонугар охтубута, эмиэ онно көмүллэ сытар. Оҕонньордоох эмээхсин икки уолларын сэриигэ былдьатан, бу киэннэрин оҕо гынарга быһаарыналлар. Салгыы Ян Алексеевич бэйэтин ахтыытын билсиэҕэ. Мин эһэм аахха кэлэн үс биэрэстэлээх Салтааныга төрдүс кылааска үөрэнэ сырыттахпына, эбэм Маарыйа бу эйиэхэ суорҕан тигэн эрэбин диирин өйдүүбүн. Итиччэ элбэх тииҥ кутуругун ханнык ньыманнан хайдах муспутун олох билбэппин, эһэм булчут буолбатах этэ. Аны санаатахха, оччотооҕу кырыымчык кэмҥэ эккэ-арыыга мэҥэннэһэн мунньубут буолуохтаах. Аны туран, маны барытын илииннэн имитиэххэ наада, кутурук ыккардыгар тииҥ киһитин өрөҕөтүн кыбытыахха. Барыта илиитинэн, иҥир саба хатан уонна чүмэчи хараһын лаампа уотугар көмүлүөк оһох сырдыгар тикпит буолуохтаах бу сатабыллаах илиилээх туруу үлэһит саха дьахтара. Билигин тылы биэрэбин Ньурба улууһун аҕа баһылыгын бастакы солбуйааччытыгар Артур Янович Яковлевка, Артур Янович Маарыйа уонна Никифор Яковлевтар хос сиэннэрэ буолар. Тугаттан кэпсээтим миэхэ наада. Мин дьоно бу Ньурбалааһыҥҥа музей тутуллубут төрдөөҕүн бүппүттэрэ, тиэстэрийдэ буолла. Онно тутуох эрэ кылаат киллэриэххэ диэн буолан, бэлэхтиэххэ диэн буолта. Тистибит курдук бу эбэтэ уола кэлэригэр чурдун сылла хааҕылаабыт диир этэ. Онтон өлбүтүн истэн баран чыбылыһыырна биэриэн диэн чурдун биир сылга хааҕылаан баран биэһэн биир сылга бүтэрбит. Ол ата где-то биир сыл курдук тикпитэ. Онно тетяҕам этэрин курдук кэлэр барар булчуттартан, чугас дьоннортон көрдөөн мунньар буолуо. Онтон оҕонньор этэр этэ бу буолан олох почти иһиппатахпыт диэн. Онто хибииһэ диэн этэр. Уонна бөҕө буолуохтаах диэбиттээх. Оны бары хараллыа диэбит. Онда махы бундуктаахтар онно тулу айнай алгылатын үлэһит буолуохтаахтар. Оны бити эһин туһунан кылгасыйата буоллаха Ото нууччалыы сүрдүүбүлбэккэ Сталинградка икки-үс күн эрэ илиспит этэ, пулеметчик этэ, Мамаев курганыттан наһаа турар. Били уолбун, уолум төрөөбүтүгэр бара сылдьыбытым. Биһиэннин көрө истээбит диэн чүмэчи-мата часовня талбатан курдук кэлбит. Туона үрдээх истиннэҥ дьоно бааллар маны көрөн үтүктэн иһиэннэригэр оҕолоругар манныгы тиийиэхтэрэ диэн эрэнэ саныыбын. Уонна иһиэннэригэр тылбаахтара сатыыр этэ төһө киин туга бар иһин диэн ким да кыайан аахпатаҕа тайаҕа. Оннуттан музей хайда турдун диэн улаханнык алгыыллар, Ньурба өссө хайдан дьон таптаан эрдэлиирэ буоллун диэн. Ян Алексеевичка уонна дьиэ кэргэнигэр махталбыт улахан. Ян Алексеевич бу Ксенофонт Дмитриевич Уткин биһиги музейбыт төрүттээччитин олох чугас доҕоро этэ уонна бу музей 1994 сылга аһылларыгар, онтон 77 сылга атын дьиэҕэ көһөрүгэр, 87 сылга оттон эмиэ үһүс дьиэбитигэр көһөрбүтүгэр Ян Алексеевич бэйэтэ олох эмиэ иннэ сүрүн кылаатын киллэрбит киһи буолар. Оны биһиги олус билинэбит уонна олох ону сыаналыыбыт уонна куруук өйдүү саныы сылдьабыт. Онон бу Ян Алексеевичка уруйбут махталбытын уонна бу уонна бу оттон бу музейбыт бэйэтэ таһаарар бу открыткатын уонна сувенирын бэлэхтиибит. Бу раритет Нюрбинского района диэн комплект открыток таһаарбыппыт. Иккис сериятыгар эбэһэ тоттон уорхан бу раритет быһыытынан онно киириэҕэ. 76 сыл анараа өттүгэр тиһиллибит диэтэххэ, бу туруга олох үчүгэй, олус үчүгэйдик харалла сылдьыбыта. Оттон дьиҥэ бу дьиэ кэргэн маанылаах, маанылаан илдьэ сылдьыбыт реликвията буолар буоллаҕа диэн. Биһиги манна норуот маастарын Наталья Федотовна Трофимованы ыҥырдыбыт. Кини бу эмиэ истэнэр, бэйэтэ саха ииһин сөргүтэ сылдьар киһи буолан, олус үчүгэйдик билэр, хайдах курдук улахан үлэттэн тахсарын бу маннык тигии. Онон билигин тылы Наталья Федотовнаҕа биэриэм. Дьэ, үтүө күн буоллун. Оттон манна иистэнньэннэр бааллара буоллар өссө үчүгэй буолуо эбитэ буолуо. Оттон мин холобура бу иһин аныгы киһи да буолларбын бу Тииҥ кутуругунан аттарыллыбатах да буоллар дойдубар араас түүннэн аттарыллыбыт суорҕаннары оҕо эрдэхпиттэн көрөн, хайдах тигэллэрин көрөн аһарбытым. Ото бу холобура тииҥ кутуругун бу суорҕаны мин хайдах тигэллэрин кэпсиэм иннигэр бастаан бу буччуттар Хайдах кинини били хаан-сиин буолбакка бултуулларыгар кинилэр буоллаҕына бу тииҥи маска эриллэн төбөтө быкпытыгар хараҕар түһэрэллэр эбит туокканнан. Инньэ гынан тириитигэр буоллаҕына бу тириитэ ыппыраас буолар эбит. Онтон холобура буоллаҕына мин аҕам буоллаҕына 1943 сыллаахха сэрииттэн инбэлиит буолан кэлэн баран бу дойдутугар уонна Хорулаҕа мин ийэбин кэргэн ылан икки октооба холбоспуттар онно булчутуна сылдьыбыта хара кыаммат буолуор дылы. Инньэ гынан мин бу булт Таҥаһын холобура били хайдах таҥастыылларын, хайдах тигэллэрин орто били кыра эрдэхпиттэн иһин көрөн хоро-хороҕун буккуһан, тыытан диэбит курдук улааппытым. Онон дьэ бу тииҥи буоллаҕына аҕалан баран ол киэһэ эбэһээт ыраастыыллар. Ыраастаан, сүлэн баран буоллаҕына дьэ туохха кумаахы буоллаҕына буурдук синньиэс гына эрийэ тутан бараннар ону уган баран куурда уураллар күн оһохтон тэйиччи хатара уонна бу кутуругум буоллаҕына таҥас гынар буолла гынар кутуругу били түүрэ хатан хаалбатын диэн быһаҕы быһах төбөтүнэн били хайытан баран эмиэ хаһыаты эбэтэр кумааҕыны туохтаан били сыһыаран кээһэччиин чаҕайыгар. Оччоҕуна буоллаҕына тииҥ кутуруга били хайдах хайыттыбытынан били кэтит гына хатар. Дьэ онтон ити ол тиими хаппытын кэнниттэн ото хорулаҕа ото киһи барыта били ол таҥас-сап уох эмиэр ото оҕолорун дьэ барыта түүлээх били боростой сыыһынан тайманынан дьэ бэркиһэ тигэн таҥыннараллар этэ даже куобах тыһынан үчүгэй баҕайы бэркиһэ тигээччилэр куобах кулгааҕынан бэркиһэ тигээччилэр андаатар баттаҕынан уонна андаатар бу кэҥириитэ баар дии Ол кэҥэриитин эрэ аттаран эмиэ бэркиһэтигэллэр этэ, онтулары буоллаҕына били оруобуна көрүөххэ хабыс-саҥатыгар киис тыһын курдук көстөөччү. Уонна буоллаҕына дьэ бу тииҥ кутуругунан тигиллибит хуорканы правда хаҥа көрдүм. Биһи диэккэ буоллаҕына тугунан куобаҕынан били булчуттарга суорҕан тигэллэр этэ уонна токус түүтүнэн били хирийэн тигээччилэр. Тииҥ кутуругун буоллаҕына бэргэһэ, моойторуу тигээччилэр. Ону буоллаҕына бу мин эмиэ били оҕо эрдэхпинэ көрбүппүн кэлин улаатан ити һин түүгэ эҥин һыстаҕас буолан баран Киин кутуругунан бэркэһитик бүппүн буола кыһыл маҕан кыһыл хара гынан аттарбытым уулусса ыраахтан көрдөххө ровно саһыл тыһын курдук көстөөччү. Аны дьэ бу тииҥ кутуруга буоллаҕына тугунан былыр буолана аһыйбыт үүтү билитэ курдук кыратык ибиирэ илитэллэр. Ол илиитэн дьэймитэллэр, аны буоллаҕына тииҥи бэйэтин буоллаҕына тиирэр мастаах буолаллар. Онно били тиирэн тэнитэ-тэнитэ бүтэллэр, онтон кутуругум буоллаҕына дьэ аа-дьуо эрэнэн били быстыбатын диэн дьэ аа-дьуо илилэрин тарбаҕынан дьэ буурдук икки өттүнэн тутан олорон дьэ буурдук имитэллэр. Ону дьэ бу холобура буоллаҕына оччотооҕу ийэлэрбит, эбэлэрбит барахсаттар боруоста бокуойа суохтар оҕо көрөллөр, астарын астыыллар, муустарын киллэрэллэр, таҥас сууйарга хаар ууруллар. Дьэ туох баар дьиэ иһинээҕи үлэни бары үлэлииллэр, тоҕо диэтэххинэ эр дьоннорум бары тыаҕа, окко, маска, букка акка сылдьаллар. Инньэ гынан буоллаҕына онтуларын быыһыгар дьэ оҕолорун бу маннык көтөҕөн олорон дьэ бу имир бүгүн буолбаттар дьэ маннык оҕолорун билии-билии дьэ имиилэрин имитэ олороллор эбэтэр иистэнэ олороллор. Оннук үгүс үгүс түөшэлэр оннук дьэ бокуойа дьарыгырааччылар инньэ гынан буоллаҕына Дьэ бары били туох даҕаны хаахама таттаран дьэ бу даже түүлээҕинэн кытта ол хаахама таттараннар дьэ били дьиэлэрин эмиэ тупсаҕай көрүннүү сатыыллар этэ. Дьэ бу суортаҥҥа даже бу туох баар сыыс Холобура буоллаҕына ат иистэммит аттаһаҕаһын, сыыһын хаалларбыттарын барытын киллэрбиттэр. Андаатар өрөҕөтүттэн, киис тыһыттан, тииҥ бээтин өрөҕөтө, уорхата, даже саһыл түүтэ оттон ити бу киэргэтии курдук күрүө курдук киирбит уонна буоллаҕына саһыл кулгааҕа кытта баар этэ. Дьэ итигирдик буолла саха барахсаттар буоллаҕына дьэ мындырдаан иистэнэллэр эбит аны дьэ бу мандаларын дэлби аттаран бараннар аны таҥаһынан сирийэллэр кыып-кыргыра бырыынчык гына сирийэн туохтууллар уонна дьэ правда бу маны буоллаҕына. Биирдэ эмит бурдук орон үрдүгэр киэргэл курдук хаттыбыттара буолуо покрывало курдук. Уонна ото дьэ бу харайыыта баар. Муон иэбэтин, сиик ылбатын диэн. Бу баччаҕа биһиэтийэн кэлбитэ бу харайыы хаамай үчүгэйиттэн маннык. Холобура түүлэҕэ били үксүн бийэ сатаан дьаһаммакка муорга тиэтэрбит элбэх. Онон дьэ бу наһаа үчүгэй бэлэҕи биһиэхэ бу Ньурбаҕа бэлэхтээбиттэрэ киһи барыта дьэ кирдик үөрүөн уонна дьэ бу маны сааллара түөрдэрби хаһайыстыбаннай мыыла айын ууран отой хранник үчүгэйдик туохтаан сытиэххэ наада били биир моль кэллэ даҕаны ымыттаан отой бүтэрэн кэлэр. Онон буоллаҕына холобура дьэ үйэлээхтик даже биһи оҕолорбут биһи иһиэннэрбит бу маннык биһи хаха дьахталлара хайдахтаах мындыр иистэрэ оҥороллорун ото көрөллөрүгэр бу наһаа үчүгэй бэлэх дии саныыбын. Кылгастыы итинник. Түмүккэ Ян Алексеевич илдьитин тиэрдиэхпин баҕарабын. Кини биһиги түмэлбит төрүттээччитэ Ксенофонт Дмитриевич Уткин улахан чугас доҕоро этэ уонна биһиги түмэлбитигэр түмэлбит хаҥардыллыбытын истэн олус диэн үөрбүтэ уонна маннык илдьитин тиэрдэр. Бары түмэлбитин өйүөҕүҥ уонна былыргы малларбыт өссө үйэлээх буолалларыгар урут олорон ааспыт дьоммут ааттара ааттана турарын туһугар Ньурба түмэлигэр кимиэхэ экспонат буолар мал, хаартыска, докумуон баарын туттарыаҕыҥ диэн илдьиттиир ытык кырдьаҕаспыт Ян Алексеевич. Биһиги түмэл аатыттан үтүө киһибитигэр өссө төгүл махтанабыт уонна өссө уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Махтал!